siadí fa pháistí agus fáilte a rist go dtíon sé sin dramaíochta seo lom hAmy. Mai go leor. Bhain sibh soltas an céad session eile? Is dóilm gur win. Inniu táimeadh caint faoi teanga an choirp a réis, okay? But pe muid gul ar thuras. Timpeall an dúin. Mai go leor? Go dtí aiteanna difriúla. But sula dásna muid cé muid té ó suas agus bheith ionta té. Mai go leor? So ar dús, mar is gra, táimeadh bógaí ar cheann. Heart agus heart. Dói ar fad. Ionta mai, jas té, sin dói. Okay, bógaí a rá go dtí ar láha. Mai go leor? So táimeadh go curca mhór a dhéanamh agus de cantas go dtí de. Mai go leor? Má sé bhré? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agus an bailach eile? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go hiantach mai sibh. Okay, ar hosta. In áit a bheith léim, tá sibh se abda le mar rialt, nó bhfuil? Tá sibh. So táimeadh go le mar rialt mar sin. Okay? Táimeadh go sin a dhéanamh fa tháinig de. Má sé bhré? Go hiantach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hianta mai. Agus ag rith ar an spata fa tháinig de agus sin mar just té. Mai go leor? Má mar ré? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá mé ionta té, má tasiteal. Is dóilm go bhfuil. Má nó bhfuil he gad a bheith rith a rís meas ní inat, but tá mé sé ionta té. Okay, so teanga an choirp. Bhí muid caint faoin amsir agus nuair bhí sé Fóirsteanachta, bhí ar gorp mar seo. Nuair a dúirt me go raibh sé grianmhar, bhí mar ar gorp mar seo. Agus nuair a bhí sé ag cur farthainne, bhí ar gorp mar seo. Ionta mai. Anis, táimeadh go ar thuras. Agus ba bhhail ansa a eiceil, cad dé mar atá do choirp agus de nuair atá tús na háiteanna seo. Mai go leor? So, táimeadh ag gol heag spás. Tá sé có dúracha. Na bhfuil? Cad dé mar atá ar choirp spás. An fecinn tú na rialtaí sa spéir. Sin an grian. An fecinn sibh an grian. Ionta mai. Agus ráite. Okay. Cad dé mar atá ar gorp. Nuair atá maid sa circus. Cían sort rudaí a eicin maid sa circus? Fargrin? Cad dé eile? Lún? Cían sort rudaí a eicin tú sa circus? Cad faoi baby bug ag cianú agus ag arcir? Wah. Yeah? An dig leat smúnaí ar rudar bhí eile a eicin tú sa circus? Jan de choirp mar sin. Fecinn sa elephant sa circus. Sin smuintí mai.
dói fad. Okay, ráte. Anis, táid gul thuras. Faoin eisce. Táid faoin eisce. Cén sort rudaí a ecan tú faoin eisce? Doo-doo-doo. Could you ta on? Shark. Cad faoi éascbog. Fecan tú éascbog. An dig le éascbog I dhéanamh? Jan sin le do choirp. Éasc. Cén dói a bhógan an éasc? Bíonn sé ar an urlar. Agus ag sná nach mian. Dói. Right. Ráte. Táid gul thuras amháin eile. Okay? Agus táid scoil. Boop. Níor dúirt mé go méid scoil an thuras seo. Ba táid scoil. Cén sort daoine a ecan sibh scoil? Jan de choirp mar sin. So, beidir dalta, cosol latsa. Ide hí, ag Johnny de heide bre. No, ag sugrú tífa mui. Jan de choirp mar sin, mar dalta. Cén sort rudaí a dhéanamh an dalta. Ainta mai. Cad faoi bhúnseoir. Cén sort rudaí a dhéanamh an bhúnseoir? Bíonn an bhúnseoir ag scríal ar an chlárbháin, ag marcail de chuide bre. Cén sort rudaí eile a dhéanamh an bhúnseoir? Sin smuoinú mai sibh. Jan de choirp mar sin. Aontaach mai fad, tá sin go héintach. So tegan muid a lig an táhacht a bhain linar gorp, agus ai, mai go leor, tá sin dói fad. Okay, an bhfuil sibh ré le ceol, ré le dása, ré de andrólín. So bí cinse go bhfuil cuid mhuir splás, agah go bhfuil sibh chair, agus ré le gáil, mai go leor, aontaach. Mar dre. Casa. Take a good, let us put some coffee, I'm a froggy. Take a good, let us put some coffee, I'm a froggy. Down the hall, never lick it in the grass like a wee man. Each day, routine dodging, running down the hall, never lick it in the grass like a wee man. Routine dodging, running down the hall, never lick it in the grass like a wee man. Each day, routine dodging, running down the hall, never lick it in the grass like a wee man. Each day. Scaly prima Jolene is dit de Himajodine. Willa Cathy, Sitchi, she's on all. Kibike Mia Ashta, Honik or a Tashto. Take it to the Chi boss out in the hassle and the tea. Marbuckin, Magneton, the song. My living show. My weird option, Rastus, Marlin, she and the crew. On Rosa Sand, the scene, Marlin, she and the heat.
What's your ray? Or am I crazy, huh? Fad, Chief hAmy sibh ag an cíad sé sin eile. Slán!